välja vaadata, siis sellised noored 16 kuni, ma ei oska öelda, sealt kõrgemale lõhuvad suurte terariistadega lihtsalt julmalt aknaid sisse ja siis teevad seal juures niisugused tegusid, millest ma ei taha rääkidagi. Ja ohjeldamatult tund aega järjest. Et see on selline pilt, mida Eesti Vabariigis ette ei kujuta. Ma elitsin politseisse 2 korda, aga ilmselt nende jõud on suunatud mujale ja nagu nad ütlesid, et keegi ei suutnud appi tulla. Linnas on piisavalt politseijõudusid. Kõik, kus kohas praegu politsei on? Miks sa kuskil seal Põlismäel on? Mis siin praegu toimub? See neid ei huvita. No milleks seda lubatakse teha? Politsei lasi ilusti rahvas sinna läbi ja nüüd hakkavad jälle. Ma olen ise politseis tööd teinud. Niukest asja ma poleks lubanud. Rüüstajad tabatakse, nende süü tõendatakse, neid karistatakse kiiresti ja karmi. Eile lahkusid Reeva, Linter, Sirõk ja Klenski kohtust võidurõõmsalt ja aplausi saate. . 2007. aasta 26. kuni 29. aprillini toimusid Tallinnas ja mujal Eestis rahutused ja vandaalitsemised, mida eestlased teavad kui pronksiööd. Rahutuste andiks oli 26. aprillil Tõnismäel pronkssõduri monumendi juures tehtud ettevalmistused säilmete arheoloogiliste väljakaevamise ja identifitseerimise alustamiseks. Säilmete väljakaevamine ja identifitseerimine pidi algama 27. aprillil kell 10, kui need lükati rahutuste tõttu edasi. Nende eesmärgiks oli välja selgitada sinna maetud ning anda võimalus nende säilmete teisaldamiseks koos monumendiga sõjaväe kalmistule. Mitmed isikud olid juba varem protesteerinud mälestusmärgi teisaldamise ja säilmete ümbermatmise vastu. 26. aprilli hilisõhtul kogunes piirkonda suurem hulk meeleavaldajaid. Avaldati meelt Eesti riigi ja valitsuse vastu, põletati Eesti lippe. Rünnati politseiüksusi, lõhuti autosi, reviti maha trammiliine, purustati aknaid ning süüdati ja rööviti kauplusi ulatuslikul alal Tallinna kesklinnas. 26. aprilli õhtul ja ööl vastu 27. aprilli vandaalitses ja rüüstas ligi 1500 inimest Tallinna kesklinnas organiseeritud kauplusi, kioskeid, toitlustus ja meelelahutuskohti. Samal ööl teisaldati monument Eesti võimude korraldusel, et see hiljem paigutada Tallinna kaitseväe kalmistule. 27. aprilli õhtul ja ööl vastu 28. aprilli loopisid märatsevad noorukikambad politseinike kivide ja pudelitega ning lõhkusid kesklinnas aknaid.
rüüstati Ararati alkoholipoodi ja lille müügikioskeid Viru tänaval. Sisse peksti Estonia teatri, Apollo raamatumaja, Esburgeri, Kalevi spa, Eesti kunstiakadeemia, Tallinna kaubamaja ja mitmete teiste asutuste aknaid. Murti sisse Stockmanni kaubamaja. Tammsaare pargis valati värviga üle Anton Hansen Tammsaare mälestusmärk. Politsei vahistas öö jooksul umbes 600 inimest. Öö jooksul sai vigastada umbes 50 inimest, neist 6 politseiniku. Alates 27. aprilli õhtust sagenesid rünnakud Eesti valitsuse veebilehtede vastu. Rünnati ka Reformierakonna veebilehte, kuhu riputati üles just kui Andrus Ansipi poolne venekeelne vabandus. 28. aprilli hommikul hinnati kahe öö kahjustusi esialgu 50 miljoni krooni ulatuses. Tõnismäel alustati väljakaevamistega. Õhtul kell 18.00 kehtestati üle eestiline alkoholi müügikeeld kuni 3. maini. Nelja päeva jooksul käis kinnipidamiskambrites läbi ligi 1000 inimest. Vahi alla võeti 50 inimest. Neist 23 Eesti kodanikku, 21 kodakondsuseta isikut, 1 Leedu kodanik, 1 Vene Föderatsiooni kodanik ning ülejäänud isikud, kelle kodakondsuse kohta esialgu andmed puudusid. Prokuratuur alustas 29 kriminaalasja ning kahtlustas 300 isikut. Enne kui edasi lähme, teeme väikese kõrvalpõike ning vaatame lühikes klippe Alex Jonesi filmist Police State 2, kus näete ka analoogseid sündmusi, mis juhtusid pronksiöö ajal 27. aprilli õhtul ja ööl vastu 28. aprilli. Yesterday's right to peaceably assemble has given way to a declaration of civil emergency and mass arrests today. Your conduct is in violation of state and city law. The stance of the city and the state is vastly different, with State Patrol and National Guard backing up the Seattle police. Innocent bystanders walking along the sidewalk are getting tear gassed, and while the governor made assurances this morning things are back to normal, they're definitely not. The state of emergency was just an hour old. The state of emergency that they've been training for so long to deal with. Who was behind it? What caused it in Seattle? In December of 1999, the World Trade Organization meeting, the riots, the supposed riots in the military and police working together to keep the public safe from all that evil rabble. We're going to go in depth. This is a perfect textbook example of problem, reaction, solution. Training the public that the wheeled tanks keep us safe. But first, we have to examine the World Trade Organization, the WTO, to understand what happened in Seattle. The World Trade Organization was created in 1995 by the same institutions, the same powerful central banks that created the United Nations and empowered it in the late 1940s. They seek to destroy national sovereignty, not just in America, but worldwide, and rein it in under the control of a huge dictatorial machine. And their track record is clear. They are nothing more than servants of the corrupt global establishment, serving their every whim, dividing up the property on the global plantation. If one reads the different trade agreements that have been pushed by this World Trade Organization, energized in the last 5 years to world prominence, one realizes that it's nothing but a tool for consolidation. There's one catch. In recent years, the WTO, since its inception, has come across incredible opposition worldwide because of its obvious authoritarian implications. That's a hard thing to deal with when you've got highly motivated people that have real complaints and valid issues. How do you deal with it? Well, you simply call in your friends. The left coast communists posing as anarchists under Delta Force direction. Broke windows at the Gap, they're smashing windows at McDonald's, they're dumping over garbage cans. And they are very angry again and hostile. We're seeing more clashes with other protesters telling them to stop because they're giving everyone a bad name. None of the protesters, the legitimate protesters down here, want any of this kind of action. And they are very angry. So right now, knocking on the newspaper. Megan, any sign yet of police trying to track them down? No riot police anywhere. They're gone. Like, they're breaking the bank window here at U.S. Bank. We got to get out of here. We're going to run up the street because if they see us, they attack us.
and so we are keeping a safe distance away from them. Several police officers have told us because they were assigned to control the protest crowds, they weren't allowed to break ranks and to stop the black bloc. So the group just continued destroying property for nearly an hour. What's wrong with this picture? If the police are supposedly there to protect the public and property, then why? Why did state police, Seattle police, as well as the feds, stand back and allow the anarchists in mass to run around and throw bottles at police, cones, rocks, you name it, and assault private property as well as members of the general public? Because they needed someone to demonize the rest of the good demonstrators. Now, my friends, this is an old tactic throughout history. If you have opposition, you simply demonize them by creating your own crisis, your own massacre or terrorist bombing or incident, and then blaming it on your political opponents. When you have 50, 60,000 peaceful demonstrators out exposing the corruption, how do you neutralize them? Well, you simply send in your boys to create a crisis to offer a solution. Now, we're not saying that local police knew what was going on. Certainly not. They just were following their orders, which is frightening in and of itself, to let a bunch of anarchists, 30 or 40 of them tops, run around and burn and break things because they were ordered to do so. We're going to play you some little clips from newscast and some amateur video. Then we'll move into even more evidence that this was a government action. You see, the anarchists were actually given their own operations base, even during the curfew and civil emergency that was declared after their attacks. Boy, that was a good excuse to clear the streets. But first, watch just a small snippet of a local newscast that, of course, never went nationwide. Can't have the people finding out about what really happened. It's very revealing how the police just go along and allow this criminal activity. Then we'll get into who was behind it and how most of the anarchists are just useful idiots working for their provocateur bosses, and on into the state of emergency that was declared and how not just Seattle but the nation was trained to accept armored personnel carriers and police in black uniforms as well as National Guard being directed by the FBI and the Justice Department and Delta Force is all part of living in a safe society to, well, you know, protect us from those dangerous anarchists. The group we had seen all morning, a group we now know as anarchists called the Black Bloc, began terrorizing the city. I was live on the phone as it started. Trying to break the windows. They're slamming against the window. Oh, my gosh. They just broke the Starbucks window. They're breaking into it right now. I'm moving across the street. It was a frightening moment, and I think I was in shock. I had been separated from my photographer, but as I followed this group, I soon met up with another Cairo photographer, Frank Simon, as the group's rage turned toward him. Photographer Eric Wald and I then followed the Black Bloc. There were about 30 of them, isolated by their black clothing, black hoods, and masks. It was obvious as they continued their destruction that they were renegade protesters. Yeah, take off the mask. Take off your mask and join the rest of us and shut up! The McDonald's at 3rd and Time, where they are breaking more windows. They broke windows at the Gap. They're smashing windows at McDonald's. They're dumping over garbage cans. And they are very angry again and hostile. We're seeing more clashes with other protesters telling them to stop because they're giving everyone a bad name. None of the protesters, the legitimate protesters down here, want any of this kind of action. And they are very angry. So right now, knocking the newspaper. Megan, any sign yet of police trying to track them down? They're breaking the bank window here at U.S. Bank. We got to get out of here. We're going to run up the street because if they see us, they attack us. And so we're keeping a safe distance away from them. Several police officers have told us because they were assigned to control the protest crowds, they weren't allowed to break ranks and to stop the black bloc. So the group just continued destroying property for nearly an hour. King 5's Deborah Feldman spoke to one police officer who says the department suffered from bad leadership. She's live tonight with this exclusive story. Deb? Well, I spoke with a detective tonight who says he feels completely demoralized by the way police were treated last week. He says he's not just talking about the treatment they received from protesters, but also from some of their superiors.
It's hard for most people to witness chaos and destruction. But Detective Donnie Lowe says as a police officer at the scene... I was embarrassed. Lowe and his fellow officers were under orders to hold their ground last Tuesday when protesters blocked access to the convention center. He says it was painful to watch the crowd harass delegates and not be able to help them. He wasn't even allowed to catch the crooks looting downtown businesses. I watched this guy loot Nike Town, sit in the window of Nike Town. At some point in time, the employees of Nike Town, they were chased out. And they came running to us for assistance, and what we wasn't allowed to do anything. Detective Lowe has, well, half the answer right. He's got half the picture in his hands. Certainly, it's horrible. It's inexcusable that city leaders under the control of the federal government in Seattle would instruct the police not to apprehend criminals while they were engaging in crimes publicly. Crimes like robbery, arson, and assault. That makes the police chief, the mayor, the Justice Department, the Delta Force, the FBI, you name them, running this operation guilty as accomplices. But in a second, Detective Lowe falls for the old trick we've been talking so much about, problem, reaction, solution. He says, you know, we were attacked out there for a day. But, you know, later the city got it together and we went ahead and declared the emergency. Why, we had the no protest zone. Yeah, half the city. Why, the civil emergency was needed. We finally, you know, we got to get tough on them. Yeah, you got to get tough on all the peaceful demonstrators that were shutting down the WTO, the World Trade Organization, and now when people think of protesters across the country, especially city leaders, city managers and others say, boy, we better crack down, we better ban protest here too. And they're passing ordinances across the nation to implement emergencies whenever they feel like it. And the federal government is rubbing its hands together. All started by 30 to 40 anarchists running around, burning and beating and smashing and stealing. And the police, like dogs at the end of a chain, a Rottweiler you've been slapping, suddenly had their leashes released, and with wanton abandon, they rampaged out in a berserk fashion and attacked old ladies, store owners, you name it. And then they got to ship everybody to the FEMA center. That's right. FEMA was helping during this learning process for everyone. Wake up, police. Stop letting them manipulate you. Even though the department has been criticized for the so-called no-protest zones, Lowe defends them as necessary to regain control of the city. I think our biggest problem here was... leadership within this department refused to take appropriate actions when it was clearly necessary. And that's how it got out of hand. You see, police, things were meant to get out of hand, to train the public to live in a continual state of emergency. Martial law is not some Hollywood pronouncement. It's an incremental slide towards more and more control. And on a scale of 1 to 10... on the police state Richter scale, we're at a 4 or a 5 right now in America. Kas ei tule kuidagi tuttav ette? Ka pronksiööl lasti vandaalidel mitu tundi kesklinnas märatseda, ilma et keegi oleks midagi teinud. Aga miks nii juhtus? Kas oli probleem selles, et politsei ei olnud sellisteks rahutusteks valmis? Võib-olla oli see tõesti nii. 30. jaanuaril 2008 kirjutas Õhtuleht järgmist. Politseipealikud tunnistavad tagantjärele, et aprilli rahutusteks ei olnud piisavalt hästi valmis ning korravalvurid ei osanud arvatagi, et Tallinnas Tõnismäel puhkenud märatsemine kandub üle kogu südalinna. Politseipeadirektor Raivo Aeg tunnistab aprilli rahutustest kokkuvõtet tehes. Politsei ei osanud ette näha, et Tallinnas hakatakse märatsema mitte ainult Tõnismäel, vaid ka terves südalinnas. Kindlustasime ära ainult Tõnismäe piirkonna, kuid mitte vanalinna ja kesklinna, kus hiljem toimusid massilised rüüstamised ja lõhkumised, ütleb ta. Kui märatsejad mööda südalinna laiali kandusid, kulus politseil jõudude ümberkorraldamiseks 3-4 tundi. Oma süü nii pikas viivituses oli ilmselt ka selles, et samas olid paljud politseinikud killustatud mööda linna laiali, sest ehkki väidetavalt polnud pronksmeest algul plaanis teisaldada, peeti siiski vajalikuks piirata sisse hiiglaslik ala, kuhu mahtus nii Tõnismägi kui siselinna kalmistu. Me ei olnud valmis, et rahvahulk hakkab politseile vastu ja minnakse edasi vandaalitsema, lisab Põhja politseiprefekt Raivo Küüt.
Tema väitel polnud korravalvurid ka varustuse poolest valmis nii suure rahvahulga jõuga laiali ajamiseks ja kinnivõtmiseks. Ta kinnitab, et politseile tarviliku varustuse hankimine on nüüd seatud eesmärgiks. Aeg lisab politseikaitseks, et abivägi toodi pealinna seest juba mitu päeva varem ning tänu sellele jõuti mundrimehi treenida ja koolitada. Ka see oli väga suur tugi politseinikele, kui lihtsad inimesed meid avalikult tunnustasid ja meile head soovisid lausuta. Teisel mässujel oli politsei juba kõigeks valmis ja pani korra kiiresti maksma. Artiklis öeldakse, et pronksõdurit ei olnud algselt plaanis teisaldada, aga on teada, et 2007. aasta 19. aprilli õhtul tulid kokku kõik ministrid ning kaitseminister esitas valitsusele pronksõduri eemaldamise operatsioonikava. See on salajane dokument ja meediasse see läbi ei imbunud. Jaak Aaviksoo plaani kohaselt tuli pronksõdur maha võtta ööl vastu 27. aprilli. Raivo Küüt väidab, et korravalvurid polnud varustuse poolest valmis nii suure rahvahulga laiali ajamiseks ja kinnivõtmiseks ning kinnitab, et politseile tarviliku varustuse hankimine on nüüd seatud eesmärgiks. Aga kohe peale seda mainitakse, et teisel mässujel oli politsei juba kõigeks valmis ja pani korra kiiresti maksma. Miks siis on vaja täiendada politseinike varustust, kui probleem oli väidetavalt lihtsalt selles, et korravalvurid ei olnud nii suurteks rahutusteks valmis? Seda, et probleem polnud politseijõudude nappuses, kinnitab ka 22. novembril 2007 avaldatud Eesti Ekspressi artikkel. Siseminister Jüri Pihli sõnul oli korra tagamine pronksiööl politsei ülesanne. Valitsuse kriisistaabis ei arutatud kaitseväe kaasamist. Kõige raskem hetk oli esimesel ööl, kuid ka siis olid meil politseilikud reservis olemas. Miks neid reservis olnud politseinike siis kesklinna korda looma ei saadetud, kui vandaalid seal mitu tundi järjest segamatult õhkusid ja varastasid? Ning samas artiklis mainitakse veel, et kaitseväe tegelik roll aprillimässu ajal on jäänud saladuseks. Eesti Ekspress heidab armee tegutsemisele valgust, lähtudes ainsas selle kohta koostatud avalikust dokumendist. Selleks on Andrus Ansipi valitsuse 20. septembri korraldus number 418, raha eraldamine. Selle otsusega andis valitsus kaitseministeeriumile ja kaitseväele reservist üle 32 miljoni krooni erakorraliste kulude katteks. Salapärased kulud tekkisid seoses puhkenud massiliste avaliku korra rikkumiste ohjeldamisega tänavu 27. aprillist kuni 11. maini. Kaitseväe poolt rahandusministeeriumile esitatud kuludokumendid on salastatud aastani 2012. Nagu näha on väide, et politseile tuli vandaalitsemine ootamatult, kergelt öeldes kahtlane. Aga mis siis oli põhjuseks, et politsei ei takistanud kesklinnas märatsejaid? Võis see olla taotluslik käitumine eesmärgiga suruda läbi seaduseelnõu 222 SE, politseiseaduse ja sellega seonduvate seaduste muutmise seadus ehk pronksiöö pakett. 14. veebruaril 2008 kirjutab Eesti Päevaleht, et vaid kolmandik inimesi pole nõus politseinike võimupiiride laiendamisega. Ligi 60% elanikest on valmis andma politseile senisest suuremad volitused rahutuste kontrollimiseks ning sellega poleks nõus vaid kolmandik inimesi, selgub Eesti Päevalehe tellitud uuringufirma Factum ja Ariko korraldatud uuringust. Tartu Ülikooli kriminaalõiguse professor Jaan Sootak ütles, et ka tema hinnangul tuleks politseile rohkem võimu anda. Vaadake, mis ümberringi maailmas toimub. Mina arvan, et elu ei lähe ilusamaks ning kui vaja on, siis tuleb politsei võimalusi suurendada, rääkis Sootak. Sootake sõnul tuleb samal ajal jälgida, et inimestel oleks võimalik oma õiguste kaitseks, kui neid peaks rikutama, kohtusse pöörduda. See õigus on olemas ja jääb olema, ütles ta. Uuringufirma Factum ja Ariko juht Kalev Peti lausus, et kuigi aprillisündmustest on juba ligi aasta möödas, siis tõenäoliselt ikkagi mõjutasid tollased sündmused uuringu tulemusi. Kui vaadata Eesti kodanike ja muude inimeste vastuseid, siis on vahe dramaatiline ja see viitab otseselt pronksiööle, ütles Peti ning nõustus väitega, et emotsioonid mängivad senini. Kui küsida, kas politseil peaks üldse olema suuremad volitused avaliku korra hoidmiseks, siis ma kahtlustan, et see toetus nii suure ei oleks, lisas ta. Siseminister Jüri Pihlile sobivad värske küsitluse tulemused nagu rusikas silmaauku, sest juba järgmisel esmaspäeval saadab ta valitsusse niinimetatud pronksiöö paketi. Selle paketiga nähakse ette mitmeid muudatusi ning antakse politseile tulevikus juurde võimalusi massirahutuste mahasurumisel. Nii näiteks saab politsei õiguse pidada inimesi kinni kuni kolmeks tunniks ilma seda protokollimata ja keelata isikutel teatud kohas viibimine. Pakett täpsustab ka erivahendite kasutamist. Lisaks on praegu Riigikogu õiguskomisjoni menetluses korrakaitseseadus. Tasub meenutada, et üks põhilisi nii-öelda lahendusi peale Ameerika enda valitsuse poolt korraldatud võltsterrorirünnakuid maailma kaubanduskeskusele ja Pentagonile 2001. aastal oli Patriot Act. Ning see oli võltsrünnakud korraldanud inimeste poolt tegelikult valmis kirjutatud juba enne 11. septembrit. Kui nüüd kellegile jäi äsja öeldu arusaamatuks, et mis mõttes võltsterrorirünnakuid ja mis moodi Ameerika valitsuse poolt korraldatud, siis teeme kiirelt väikese kõrvalpõike ja lühikese kokkuvõtte sellest, mis tegelikult juhtus New Yorkis 11. septembril 2001.
Ametliku raporti kohaselt kaaberdasid 19 Al-Qaeda terroristi paberinugade abil 4 reisilennukit ja kasutasid neid maailma kõige võimsama sõjaväega riigi ründamiseks. Nad viisid selle ellu ilma vähimagi sõjaväelise sekkumiseta ja mitte ükski pilootidest ei pidanud vajalikuks anda kaaberdamishäiret. Ühesõnaga, terroristidel õnnestus praktiliselt kõik, mida nad plaanisid, samas kui kõik võimas Ameerika kaitsesüsteem põrus täiesti. Pärast rünnakuid vabandasid võimud, et mitte keegi poleks mitte kunagi arvanud, et midagi sellist võiks juhtuda. Kuid juba see on vale, sest mõni kuu enne rünnakuid toimusid sõjaväelised harjutused, mis sisaldasid nii maailma kaubanduskeskuse kui ka Pentagoni ründamist. Ametlik versioon kaksiktornide hävinemisest väidab, et seda põhjustas lennukikütus, mis sulatas terase. See aga on võimatu, kuna lennukikütus ei põlegi nii kõrgel temperatuuril, et see suudaks teras sulatada. Tornid tulid alla vabalangemiskiirusel ning paljud tunnistajad ja videod räägivad sellest, et tornidesse olid paigaldatud lõhkelaengud. Lisaks leiti tornide alt sulanud terast ja seda veel isegi kuu peale rünnakuid ning see viitab termiidile, mida kasutatakse terasbetoonhoonete kontrollitud lõhkamisel. Samuti hävines kolmas hoone kompleksist, hoone number 7, mida ei tabanud ükski lennuk. Võimud väitsid, et kokkuvarisemise põhjustas tulekahju. Ajaloos pole ükski terasbetoonhoone tulekahju tõttu kokku kukkunud, olgugi et mõni on põlenud suisa nädalaid. Inglismaal BBC's läks uudis hoone 7 hävinemisest eetrisse 20 minutit varem ning hoone oli reporteri selja taga selgesti nähtav. Now, more on the latest building collapse in New York. You might have heard a few moments ago was talking about the Salomon Brothers building collapse. And indeed it has. Apparently that's only a few hundred yards away from where the World Trade Center towers were. And it seems that this was not a result of a new attack. It was because the building had been weakened during this morning's attacks. We'll probably find out more now about that from our correspondent, Jane Stanley. Jane, what more can you tell us about the Salomon Brothers building and its collapse? Well, only really what you already know. Maailma kaubanduskeskuse kompleksi omanik Larry Silverstein tunnistab ausalt üles, et nad lasid hoone õhku. I remember getting a call from the fire department commander telling me that they were not sure they were going to be able to contain the fire. I said, you know, we've had such terrible loss of life. Maybe the smartest thing to do is pull it. And they made that decision to pull, and then we watched the building collapse. Ka Pentagoni juhtum on väga kahtlane. Nimelt Boeing 757 ei mahu kuidagi hoone seinas olevasse auku. Lennukist pole järel peaaegu mitte mingeid rususi ja sellest pole ühtegi arvestatavat videosalvestust, olgugi et tegemist on maailma ühe valvatuima hoonega. Selliseid möödalaskumisi on tohutud ning neist võiks koostada terve entsüklopeedia. Ameerika valitsus ei ole neile küsimustele vastanud ning on üsna selge, et need rünnakud olid USA valitsuse enda sisetöö, organiseeritud selleks, et tekitada arvamus globaalsest terrorist ja seda ettekäändeks tuues vähendada inimeste vabadusi ning alustada ka sõda Afganistanis ja Iraagis. Kui kellegil tekis huvi nende sündmuste vastu, siis Vanglaplaneedi veebilehelt leiab täpsemat informatsiooni. Nii siis Patriot Act, mida see endas kujutab? See laiendab föderaalvõimude volitusi muulgas salajaste läbiotsimiste läbiviimiseks ja telefonikõnede pealt kuulamiseks. Ehk siis pidavad kaitsma ameeriklasi ning nende õigusi. Kõik, kes teemaga vähegi kursis on, teavad, et päris nii see ei ole. Ja nüüd on meil ka Eestis oma Patriot Act, ehk siis pronksiöö seaduse pakett. Ka president Ilves arvab, et tähtis ei olnud mitte pronksiöö, vaid selle tagajärjed. Ta ütles Eesti Ekspressil antud aastalõppu usutluses järgmist. Kas pronksiöö oli 2007. aasta tippsündmus? Sündmus ise ei olnud suur asi, pigem on tagajärjed olulised. 11. september aastal 2001 oli kohutav ja kole sündmus, aga tagajärjed maailmas on veel palju rängemad. Mida see pronksiöö pakett siis endast kujutab ja kuidas meid kaitseb? Eesti Päevaleht, 19. veebruar 2008. Politseiseaduse muudatuse pakett lubab kordnikel kehtestada viibimispiiranguid, kasutada veekahurit, sidumisvahendeid või elektrisokirelva. Eile siseministeeriumist valitsusse läkitatud nõnda nimetatud pronksiöö seaduse paketist kadusid paljud esialgsed ettepanekud, mille järgi poleks näiteks enam tohtinud korraldada koosolekuid põhiseaduse muutmise poolt ja vastu, kanda koosolekutel näomaske või mis lubanuks politseil keelata teatud kohas viibimise üpriski abstraktsetel põhjustel. Lisaks sellele jättis siseminister Jüri Pihl kavast välja uuendused, mis puudutasid häda- ja eriolukorra seaduste täiendusi ning politseile lubatud või keelatud jälitustoiminguid puudutavad kohad. Need on nii suured teemad, et tuleb arutada eraldi, põhjendas ta esialgset kavade kärpimist.
Pihli sõnul on politsei tööd reguleerivaid seadusi vaja muuta, sest praegused reeglid on ajale jalgu jäänud. Ka Riigikogu menetluses olev korrakaitseseadus ei rakendu veel nii pea. Me peame ka nii kaua elama, tõdesta politseiseaduse muudatuse kohta. Paljud muudatuste punktid ongi laenutud otse kavandatavast korrakaitseseadusest. Seaduse eesmärk on kokkuvõttes suurendada korralike inimeste vabadusi ja õigusi, aga samas kaitsta paremini ka nende õigusi, kes korrarikkumisi toime panevad, põhjendas Pihl. Pronksiööst saadud õppetundide mõttes on politseile kõige tähtsam aga võimalus kehtestada teatud kohas või konkreetsetele isikutele viibimiskeeld, mida siiani rakendati ilma seadusliku aluseta. Ka loetetakse seadusekavandis politseinike töövahendeid, mille hulka soovitakse arvata juba aprillisündmustest tuttavad veekahurid ja sidumisvahendid. Uue relvana lubataks politseinikel kasutada elektrisokirelva. Kui võrrelda võimaliku kahju, mida tekitab tulirelva kasutamine võrreldes elektrisokiaparaadiga, siis on selle kasutusele võtt igati põhjendatud, leidis Pihl. Artiklis mainitakse, et välja jäetud teemad on nii suured, et neid tuleb eraldi arutada ja jäetakse esialgu välja. Just nimelt, esialgu. Ning mainitud korrakaitseseaduses on veel mitmeid vabadusi piiravaid punkte, mida tahetakse läbi suruda, kuid hetkel peatuks vaid ühel neist, mis on juba vastu võetud. Politseinike uus töövahend on elektrisokirelv ehk taser. Lugupeetud siseminister Jüri Pihl arvab, et taser on palju ohutum kui tulirelv. Vaatame siis, mida see endast kujutab ja mida mõni teine sellest arvab. Delfi.ee avaldas 28. aprillil 2008 USA ajakirjaniku Christopher Pollini järgnev artikli. Ameerika ajakirjanikuna, keda salapolitsei taseri abil piinas, tunneb Pollin kohustust jagada oma kogemus ja teadmisi selle elektrisokirelva kohta. Eesti parlament arutab praegusel hetkel ettepanekut, millega lisataks taser politsei relvastuse hulka. See tõstatab selle vähem tapma relva ohtude ja tagajärgede kohta olulisi küsimusi, millele tuleb tähelepanu pöörata. Kas eestlased tahavad tõesti üksteist piinata? Taserit saab põhimõtteliselt kasutada kahel moel. Esiteks saab seda tarvitada elektrilise soki vahendina, et vahendid parajasti kinni hoitava inimese keha vastas hoides tekitada valu. Seda meetodit, mille puhul jõuab inimese kehasse 50 000 volti, kutsutakse drive stunniks ning seda peavad Amnesty International ja teised organisatsioonid üheks piinamise vormiks. Amnesty International on pikka aega väitnud, et taserit kasutatakse tihti näiteks poliitvangide piinamiseks ja ülekuulamiseks ning et politsei kasutab USA's taserit eriti piinamiseks, mille eesmärgiks on saavutada kuuletumist. 2006. aastal avaldas Amnesty International taas muret taseri kasutamise pärast inimeste suhtes, kes on juba käeraudades või muul moel vaoshoitusele sunnitud. Taseri kasutamine koos kinni pidamisega on olnud paljude surmajuhtumite ühiseks teguriks, raporteeris Amnesty International 2006. aasta 28. märtsil. Amnesty International leiab, et piinava valu tekitamisel kahtlustatavale, kes on juba fikseeritud ja ei ole võimeline endast kujutama tõsist ohtu enda, politsei või teiste inimeste tervisele, on tegu üleliigse jõukasutamisega, mida võib mõnikord käsitleda piinamise või muusuguse julma, ebainimliku või alandava kohtlemisena, seisab raportis. Teine taseri kasutamise meetod on välja tulistada kaks väikest metallist harpuunisarnast ora, mis läbistavad riiet või nahka. Orad on ühendatud kahe juhtmega, mis võivad olla kuni 10,6 meetrit pikad ja mille kaudu antakse 5 sekundi jooksul 50 000 volti elektrit. Elektrisokk, mida võib korrata nii kaua, kuni orad on ühendatud, halvab täielikult inimese kesknärvisüsteemi ja muudab ta abituks. See on ka erakordselt valus. Inimene, keda niimoodi taserdatakse, kukub paratamatult, mis mõnikord tekitab lisavigastusi. Kui taseri orad on läbistanud naha, tuleb nad eemaldada kirurgilisel teel. Lisaks vajab taserdatud isik kohest ja kõrgtasemel meditsiinilist kontrolli, sest elektrisokk häirib südamerütmi ja on põhjustanud südamerabandusi. 28-aastane kanadalane Jason Doan suri südame puudulikkusesse 3 nädalat pärast taserdamist 2006. aasta augustis. Taseri kasutamise tõttu on alates 2001. aastast surnud umbes 300 ameeriklast. Šokeeriv asjaolu on, et politseid, keda on õpetatud, et taser ei tapa, kasutavad seda olukordades, kus nad ei kaaluks mingil juhul tulirelva kasutamist. Selle relva väärkasutamine on põhjustanud mitme täiesti süütu inimese surma, näiteks hullunud Poola turist Robert Ciganski Vancouveri lennujaamas 2007. aastal. 17-aastasel Illinoisi poisil Roger Holtfieldil oli kaasas ainult piibel ja mobiiltelefon, kui kohalik politseid ja korduvalt taserdades tappis, saateks sõnad, praeme seda sitapead. Taseri laialdane kasutamine on toonud hirmu ja piina tavaliste, oma igapäevaseid asju ajavate ameeriklaste ellu. Los Angeles linnas taserdati Kalifornia ülikooli tudengit ülikooli raamatukogus ainult sellepärast, et ta ei suutnud esitada raamatukogu kaarti. Teist tudengit taserdati Florida ülikoolis pärast seda, kui ta oli esitanud küsimuse kunagisele presidendi kandidaadile John F. Kerryle. Inimesed saavad taserit rutiinselt tunda ka liiklusummikute korral.
29-aastane Minnesota mees Mark Backlund tapeti hiljuti taseriga, kui oli teel lennujaama oma vanematele vastu. Teda taserdati autoroolis istumise ajal. Kevin Piskura, 24-aastane Oxfordi Miami ülikooli lõpetanu, suri taseri kasutamise tõttu 25. aprillil. Teda tulistati selle aasta 19. aprill rindu politsei X26 taserist ja peale selle sai ta 10 sekundit elektrisokki paari ees tänaval. Parameedikud kutsuti kohale, kui Piskural tekkis raskusi hingamisega. Ta viidi kohaliku haiglasse ja siis helikopteriga Cincinnati ülikooli haiglasse, kus ta surigi. Need inimesed ei ole kurjategijad ja kindlasti ei ole nad ära teeninud seda, et neid taseriga piinatakse või tapetakse. Kui otsida Google Newsis sõnadega taser ja surm, tuleb välja võikeid üksikasju taseri läbi saabunud surmadest Ameerikas. On täiesti vale arvata, et taserid tapavad ainult neid inimesi, kellel on probleeme südamega. Terveid ning kaineid mehi ja naisi tapetakse taseriga kogu aeg. Lisaks surmapõhjustamisele on taserid tekitanud tõsiseid tervisekahjustusi paljudele tervetele inimestele, kelle seas on olnud ka politseinike, kes on saanud taserid tunda koolituse käigus. Koolituse ajal taserid kasutades vigastada saanud politseinike on palju. Neile meestele öeldi, et laengu saamine on ohutu, nüüd on nad aga elu lõpuni vigastatud. Natuke aega pärast seda, kui Christopher Pollin taserdada sai, kuulis ta politseinikust nimega Kevin Ring. Mees invaliidistus taseri tõttu koolituse käigus ja tal keelati sellest rääkida. Kogu lugu oli täielikult maha vaikitud kuni selle ajani, mil Pollin selle avastas. Kuivõrd taser on eelkõige piinamisvahend, siis ei kasutata seda suuremas osas Euroopa riikidest. Suurem osa eurooplastest mõtleb õudusega idee peale kasutada oma kaaskodanike vastu elektrisokki. Kui Eesti parlamendi liikmed arutavad küsimus üle, kas lubada politseil taserit kasutada või mitte, siis nad tegelikult otsustavad selle üle, millises suunas riik liikuma hakkab. Kas Eesti kujuneb progressiivseks riigiks, mis austab inimõiguse sõnavabadust nagu Skandinaavia ja Lääne-Euroopa, või on ta riik, mis represseerib oma kodanike hirmu ja piinamisega? Millist mudelit Eesti järgima hakkab? Selline on siis üks Eesti riigi lahendustest ära hoidmaks järgnevaid pronksiöö sarnaseid vandaalitsemisi. Mina ei tea, kuidas teiega on, aga mina tunnen ennast küll juba palju turvalisemalt. Kuidas aga karistati neid, kes mässuöel Tallinna kesklinnas märatsesid? Meenutame, mida lubati nendega ette võtta. Kallid kaasmaalased, see, mida me nägime möödunud ööl Tallinna kesklinnas, oli rüüstamine, laamendamine, röövimine. See oli kuritegu ja selles osalejad on kurjategijad. Sellel kõigil ei olnud midagi ühist hauarahu või teises maailmasõjas langenute mälestuse hoidmisega. Öiseid kurjategijaid ei ühendanud mitte rahvus, vaid soov märatseda, lõhkuda ja röövida. Vabandan nende ees, kes hakkasid eelmisel ööl kahtlema, kas riik suudab neid märatsajate vastu kaitsta. Riik ei saa kõhelda ega ebaleda, kui on vaja taastada kord ja julgolek. Avalik kord peab Eestis kehtima, ilma selleta pole Eesti riik. Ärge aga otsige minu sõnades süüdistust. Need on öeldud julgustamaks valitsus tegutsema kindlalt meie kõigi julgeoleku hoidmisel. Rüüstajad tabatakse, nende süü tõendatakse, neid karistatakse kiiresti ja karmilt. Õigusriigi veskid jahvatavad vältimatult. Vaatame siis üle mõned kiired ja karmid kohtuotsused. 27. novembril 2008 avaldas ERR artikli, kus kirjutatakse. Harju maakohus mõistis eile õigeks 2007. aasta Tallinna aprilli rahutustes osalenud 24-aastase mehe. Süüdistuse kohaselt osales Jevgeni Babak 26. aprilli õhtul ja 27. aprilli öösel 2007 Kaarli puiestel asunud mälestussamba juures massilistes rahutustes ning gruppiviisilistes rüüstamises, rääkis ERR uudistele Harju maakohtu pressinõunik Kristiina Ots. Süüdistuse väitel võttis Babak Tallinnas Pärnu maanteel Ergioskis sigarette ja alkoholikaupluses Boltina tuvastamata koguses alkoholi. Pani selle kaasus olnud seljakotti ning asus alkoholiga kohe tarvitama, ütles Ots. Ta tabati 27. aprillil kella 3 paiku koos seljakotis olnud esemetega merepuiestel asuva Vene kultuurikeskuse juures. Lisaks süüdistati teda politsei korralduste eiramises.
Babak mõisteti õigeks, kuna tema süü ei leidnud kohtus tõendamist. Tal on õigus taotleda 133 päeva kestnud kinnipidamise eest rahandusministeeriumilt hüvitist. 26. juuni 2007, Eesti Päevaleht. Harju maakohus vabastas täna massirahutustes osalenud 6 Eesti noormehest 3 süüst. Kohtunik mõistis õigeks Mihkel Militsveri, Gunnar Alevi ja Mario Tafinoffi, vahendas Kuku Raadio. Kohtuniku hinnangul on nende tegevus ehk politseinik eest ära jooksmine käsitletav väärteona, mistõttu pärast kohtuotsuse jõustumist antakse nende materjalid otsustamiseks politseile. Kohus mõistis kuriteos massiliste korratuste ajal süüdi Artur Kiviku ning karistas teda 2 kuu pikkuse šokivangistusega. Alates 27. aprillist vahi all olnud noormees vabaneb vanglast kolmapäeval. Kohus mõistis süüdi ka Sven Anniko, karistades teda tingimisi 1-aastase vangistusega 3-aastase katseajaga. Kohus määras Raido Tannile 3000 kroonise trahvi. Ning rahutuste väidetavad korraldajad jäeti üldse karistusest ilma. Eile lahkusid Reval, Intersi, Rõkk ja Klenski kohtust võidurõõmsalt ja aplausi saate. Minu käes on täna avalikustatud kohtuotsuse täistekst, milles põhjendatakse, miks olid kohtumeelest Reva, Linteri, Žiroki ja Glenski vastu esitatud tõendid nii hambutud, et mehed tuli õigeks mõista. Toome teieni mõned tõendid ja otsustage ise, kui vett pidavad need on. Kohtunik Violeta Kõvask märgib otsuses, et mitte ükski kogutud tõend ei viita sellele, et Reva, Linteri, Žiroki ja Glenski tegevus oleks olnud suunatud pronksöödel toimunud massiliste korratuste organiseerimisele. Vaid vastupidi, asjas kogutud tõenditega on hoopis kohtuarvates tõendatud, et süüdistatavad kedagi 26. aprilli õhtuks Tõnismäele ei kutsunudki. Ma ei tea, kuidas kohus on sellistele järeldustele jõudnud, sellepärast, et kohtus ikkagi uuritud tõendistest nähtuvalt, ütleme, Linter, Reva ja Glenski tegid konkreetseid üleskutseid, saatsid sõnumeid, ka telefonivestluses edastasid erinevatele inimestele üleskutsed koguneda. Siin siis mõned faktid ehk tõendid. Dimitri Linter saatis 26. aprillil enne pronksiööd hulgaliselt sõnumeid sisuga. Vabadus on ohus, ärgem lubagem mõnitamist. Koguneda kell 18.00 Tõnismäele. Levitada infot. Dmitri Glenski saatis meeliteel laiali üleskutse. Meile sülitati hinge, kui kaua võib kannatada alandamisi. Meid on kümneid tuhandeid, kui meid on palju, siis suudame kaitsta sõdurit. Võtta kaasa küünlad, lilled, kutsu võimalikult palju sõpru. Kindlasti saada see teade kõikidele oma sõpradele ja tuttavatele. Maksim Reva, olles saanud Linterilt korralduse hakata Tõnismäele rahvast kokku kutsuma, saatis oma mobiiltelefonilt 68 erinevale telefoniabonendile tekstisõnumi teatega. Tõnismäel pannakse mälestussamba ümber piire, vahtkond. Linter kutsus ka 26. aprilli hommikul Venemaa ajakirjanikul antud intervjuus rahvast kogunema kella 6 Tallinnasse hauatähise juurde ebaseaduslikule meeleavaldusele ja teatas intervjuus ka järgmist. Ваш прогноза. Вы поймите, мы стоим на пороге гражданской войны. Это достаточно серьезные вещи, то, что происходит. И я вас уверяю, через 2-3 дня, когда эта ситуация начнет проявляться, вы увидите совсем другую Эстонию. Эстонию, которая, скорее всего, не подчинится тому правительству, которое сейчас есть. Need olid küllaltki tugevad tõendid, mida ei saaks nagu nii kergekäeliselt kõrval jätta, nagu kohus seda tegi. Linter levitab pronksööde päevil antud erinevates intervjuudes ka valeinfot, kuidas sõjavägi on sisse tulnud ja inimesi pekstakse rauast nuiadega vastu pead ning vägivald on suunatud naiste ja laste vastu ja langenuid on rohkem kui üks. Kohtuotsuses on aga kirjas, et nendes intervjuudes pole mitte midagi seaduse vastast või massilistele korratustele õhutavad ja need ei tõenda mingil juhul nende kas või kaudset tahtlust organiseerida massilisi korratusi. Ma arvan, et on piisavalt alust väita selleks, et nad olid rahva kokkuajamise organisaatorid ning nende eelnev tegevus oli suunatud vaenu külvamisele, mille tulemusena leidis aset vägivald. Et vähemalt minu hinnangul on küll põhjust siin selgelt prokuröril ringkonnakohtus jätkuvalt nõuda nende inimeste süüdimõistmist. Kohus leiab aga, et töise vahtkonna tegevuses ei ole midagi seaduse vastast ning kohtuotsuses on kirjas, et tuleb arvestada sellega, et kogu demokraatlikus maailmas tegevus, mis on seotud antifasismiga, on igati legaalne ja seaduslik.
Kohus leiab ka, et Linterist, Reevast ja Klentskist ei olnud mingit rahutust organiseerijad, kuna nad ei omanud liidripositsiooni ja neid ei võetud tõsiselt. Mulle ka üllatuslikult, et nii-öelda isikute iseloomustamisel kohtuotsusest tuleb välja, et tegemist oli pigem naljahammaste, seiklejate ja nii-öelda ullikestega, mitte inimestega, kelle tegevuse tulemusena leidis aset suur rahva rahutus, mille tagajärjel Tallinna kesklinnas Eesti Vabariik ei kontrollinud oma territooriumi mingil hetkel. Vaadake videolindilt ise, kas Reeva näol on tegemist organiseerijaga või mitte. Nii et päris karmid karistused, mis? Kõik see viitab sellele, et Eestist on saamas politseiriik ning valitsus püüab seda saavutada tuues ettekäändeks pronksio rahutusi. Selle võtab ideaalselt kokku 2009. aasta 7. jaanuari pealtnägija lõik. Tallinna vanalinna hariduskolleegiumi lõpuklass kordab suure ja väikese algustähe kasutamist. Raske on esmapilgul siin emakeele tunnis märgata midagi nurjatut või riigivastast. Ent ometi on need kaks noort mõnede meelest potentsiaalsed terroristid, kelle tegevus on juba mõnda aega eriteenistuste luubi all. See oli 1. septembril ja sain kõne kaitse politseist. Mulle öeldi, et soovitakse vestelda. Helistati minu emale. Kõigepealt esimesel päeval öeldi niimoodi, et soovime rääkida teie tütre kooli välisest tegevusest. Ema ütles, et ta tõesti sel päeval ei saa kokku saada töö pärast. Ja siis öeldi niimoodi, et ei, et kas meie tuleme teile järele või siis teie tulete meie juurde. Kui ma ütlesin, et ma vestelda ei soovi, sellepärast, et mingit menetlus polnud algatatud ja mitte ametlikule vestlusele kohustest minna ei ole, siis öeldi samamoodi nagu teistele on öeldud, et kas me tuleme ise järgi või tulete ise kohale. Lugu on seda uskumatum, et esmapilgul tundub kõik täiesti süütu. 15-aastaselt loobus Kristiina Mering lihast ja pisut hiljem kõigi loomsed päritolu toodete tarbimisest. Gümnasistina sai temast aktiivne loomaõiguslane survegrupis Loomade nimel. Just seetõttu kutsuti tema ema neljasilma vestlusele salapolitseiga kohvikusse Stockmanni ülemisel korrusel. Oli hästi viisakas ja ütles niimoodi, et okei, praegu on kõik hästi, loomade nimel tegeleb sanktsioneeritud meeleavaldustega, kõik on hästi, aga on väga tõenäoline, et tulevikus, kui asjad arenevad edasi, saavad neist mässajad, kes hakkavad meeleavaldustele aknaid lõhkuma ja ühesõnaga ta ütles niimoodi, et see on täiesti kaitsepolitsei arvates täiesti kindel, et meist saavad inimesed, kes hakkavad kindlasti seadusi rikkuma ja nii edasi. Tõsi on, et 17-aastane abiturient on Eesti karusnahakaupmeeste hirm ja üks loomaõiguslaste esiaktiviste. Ta on platsis ja tihti ruupariga peaaegu igal piketti. Ta pole mitte ainult paljude sääraste ürituste kõneisik, vaid ka korraldaja. Aasta tagasi värbas neiu loomaõiguslaseks ka oma klassivenna. Sa oled pealtnäha vähemasti selline malbe, et mul on natuke raske ette kujutada siin kusagil politseiga maadlemas kuskil protestiaktsioonil. Seda absurdsemaks minu meelest muudabki selle kaitsepolitsei huvi ja... Loomade nimel, kuhu Kristiina ja Martin kuuluvad, on siiski kraad kangem kui tavalised loomakaitse. Lihtsalt öeldes, kui loomakaitsed võitlevad selle nimel, et loomi peetaks võimalikult heades tingimustes, siis looma õiguslaste missioon on, et tööstuslik loomapidamine üldse ära lõpeks. Ehkki looma õiguslased ise kinnitavad, et nende aktsioonid on alati seaduslikud ja vägivallata, ei veena see jutt kõiki. Noh, nad ei ole probleemsed isikud, aga arvestades nende tegemisi, siis siin on alust natuke muutuda murelikuks, jah? Kaitsepolitsei nimetab oma huvi siinsete lapseohtu loomaõiguslaste vastu preventiivseks. Parem karta kui kahetseda.
nende meeleavaldused ikkagi on sageli lõppenud ettevõtete vara rikkumisega, ei kuulata politseinike korraldusi. No, sealt edasi jumal teab, kuhu jõutakse. Aktivistide arust pole see selgitustöö, vaid ahistamine. See on nagu kodaniku ühiskonna piiramine, täiesti rahumeelsete protestiliikumiste piiramine. Ja selle asemel, et tegeleda võib-olla tõsisemate ohtadega, tegeletakse konkreetselt gümnaasiumi õpilastega näiteks. Küsitluste laine algas pärast augustis Rootsis toimunud rahvusvahelist loomaõiguslaste kokkutulekut. Stockholmis ei vahetatud aga ainult kogemusi, kuidas paremini pamflette kirjutada. Loomkatsete vastasel meeleavaldusel kohaliku labori väravas läks asi kuumaks. Kui kõik loomaõiguslased siis meeleavalduselt ära läksid metroojaama, et kesklinna tagasi sõita, siis politsei piiras metroojaama sisse. Selle jaamas ei peatunud enam rongid. Ja meil öeldi niimoodi, et kõik saavad ükshaaval niimoodi välja, kõiki filmiti ja kõik pidid esitama oma dokumendid, millest tehti pilti, aga isikutest tehti näopilt ja täispilt. Sinust siis kaasa arvatud? Jaa, ka minust. Kolm päeva hiljem sai esimene Eesti delegatsioonist kõne kaitsepolitseist. See lugu oligi väga-väga haiglane, sest tal öeldi niimoodi, et ütle mulle kõik nimed, kes seal käisid. See aktivist nägi, et sellel uurijal olid need kõik nimed endal ninal olemas. Siis ta ütles, et aga miks ma pean ütlema, teil on need ju olemas. Ja kui uurija nägi, et ta tõesti ei ole nõus koostööks, siis öeldi niimoodi, et kui sa ei tee meiega koostööd, siis me paneme sind ökoterroristide nimekirja. Sa ei saa Eestist mitte kunagi enam välja reisida, me paneme sulle kõik piirid kinni. Ja konkreetselt sellised ähvardused tehtigi ja seal noormel ei jäänud muud üle, kui lihtsalt need nimed öelda. Mis alusel seda tegelikult tehti? Sest siin ju nagu mingit kriminaalasja pole rangelt võttes. Ega ei peagi. Me ei pea selleks, et inimestega vestelda, tähelepanu juhtida. Meil ei peagi olema mingit kriminaalmenetlust. Me teeme seda, kui ütleme, need vastutustundest lihtsalt. Meie soov on ikkagi see, et inimesed võtaks nagu hoogu maha, enne kui asi võib kasvada mingisuguseks kriminaalseks uurimiseks. Kas inimesel on õigus keelduda näiteks sellisest kohvile kutsumisest? Loomulikult. Ega me käsi nii-öelda väänama ei hakka. Mitte ühegi kohvile kutsumisega ei ole olnud ametliku kutset. Küll aga on kõik telefonikõned olnud sellised, et kas teie tulete meie juurde või meie tuleme järgi, aga ma ei saa praegu, ei, sellist varianti ei ole. Pärast seda, kui ma olin keeldunud sinna minemast, siis võeti ühendust minu emaga. Temalt küsiti ka küsimusi minu kohta, et kas ma käisin Rootsis, kes ostis piletid ja nii edasi. Siis küsiti muidugi sellised asju, kellega ma suhtlen, kui palju, kas keegi on külas käinud, kas ma olen kellestki rääkinud. Siis küsiti ka sellised asju, kui palju ma taskuraha saan. Kas meil on kodus printer, kus ma mõnikord öösiti olen, nagu täiesti sellised, see oli konkreetne urgitsemine ja mina tunnen nagu, et minu eraellu on tungitud, sest see ei ole enam mitte nagu, et millega loomade nimel tegeleb ja kas nad võivad ohtlikud olla, vaid see on nagu juba nagu kellegi privaatsusesse tungimine ja nii edasi, et see on nagu täiesti, see kõlab nii vastuvõetamatult lihtsalt. Nördimust suurendab see, et nii nimetatud selgitavad vestlused ei piirdunud asjaosaliste ja nende peredega, vaid kaitsepolitsei pöördus ka kooli. Nad küsisid meie kohta iseloomastuse, kuidas on õppe edukus ja nii edasi, aga õnneks suhtus kool asjasse küllaltki mõistvalt. Aga see, et minna nende vanemate juurde või siis võib-olla isegi kooli, tundub ülereageerimisena. Me nii ei arva, sest noored inimesed ikkagi teinekord võib-olla aitab õpetaja jutt ka või lapsevanema jutt. Eks üritame rääkida kõigi inimeste, kes võiks noorte inimeste tuleviku pärast muret tunda. Peatnägija tutvustas 7 aastat õiguskansleri toolil istunud Allar Jõksile noorte seletuskirja. Tema näeb kapo käitumises mitut probleemi.
Kuidas suhtuda sellesse, et väidetavasti mitut noort ähvardati, et kui sa meiga koostööd ei tee, me paneme su mingisse musta nimekirja ja näiteks paneme, blokeerime reisimise ära? Kui see selliselt on aset leidnud, siis see on kindlasti taunitav ja saab üheselt öelda, et see on põhiõiguste piiramine ilma seadusliku aluseta. Küsimus on selles piiris. On täiesti selge, et organisatsioone ja inimesi, kes kutsuvad üles vägivallale, tuleb takistada. On täiesti selge, et inimene, kes viskab telliskiviga mõne auto katki või mõne vaateakna katki, tuleb karistada. Kui inimestel on teissugune arvamus poliitilises küsimuses ja nende tegevus on suunatud vägivalla vastu, siis nende ühiskondliku aktiivsus pärsidest me pärsime demokraatiat Eestis. Riigikogu liige Silver Meikar on ise miitingul enda turjal tundnud Valgevene miilitsa nuia ja leiab, et kapo kampaania on liialdus. Just seetõttu on Meikar võtnud aktivistide kaitsmise südameasjaks ja kogunud infot kümnekonna sarnase salapolitseipoolse ahistamisjuhtumi kohta. Minu jaoks kõige suuremaks mureks on just pöördumine kooli. Ma saan aru, et kui inimene on alajaaline, siis tuleb vanemad informeerida. Aga see, et otsitakse nende ühiskondlikus aktiivsuses põhjusi halbades innetes, halvas käitumises, minnakse kooli ja mõnes mõttes pannakse ka kaasõpilaste ees nad halba olukorda, on minu arvates väga vale. Kristiina ja Martini lugu ei väärikski ehk pealtnägija tähelepanu, kui see oleks üksik juhtum. Et teisiti mõtlemine võib väga kalliks maksma minna, näitab 25-aastase Tõnis Viira saatus. 2 aastat tagasi kutsuti tema eestvõttel kokku anarhistliku ilmavaadet propageeriv sõpruskond ja veebifoorum Punamust. Juba enese tutvustuse esimestes ridades rõhutavad nad rahumeelsust. Aga mõne vitriini oled elus sisse visanud? Ei ole. Aga politseiga maadelnud kusagil? Ei. Barrikaadid? Ma ei poolda sellist asja, absoluutselt. Mis ei tähenda siiski, et enda nahka säästetaks. Näiteks käis Viira koos teiste antikapitalistidega 2006. aastal Peterburis G8 tippkohtumisel protestimas. Publitseeritud punamusta aktsioon oli siiski samal sügisel Tallinnas raudteeviaduktile tõmmatud loosung Bush võrdub terrorist ja USA presidendi Eesti visiidi ajal korraldatud protestimiiting. Nii nagu Bushi vastasel miitingul moodustavad anarhistid ja loomaõiguslased ühe sõpruskonna ja täiendavad elavjõuga vastastikku teine teise üritusi. Just järjekordse miitinguloa taotlemise järel sai Viira mullu sügisel täpselt samasuguse vastuvaidlemist mitte salliva kutse kohvile kapoga. Vestlus toimus Mustamäel Prisma keskuse kohvikus. Minul isiklikult jäigi mulje, et kapo tundis huvi just sellepärast, et nagu välisriikide politsei surve oli. Et mulle on jäänud meelde nii-öelda üks lause või mõttetera, et kujutad ise, et kui imelik see oleks, kui välisriikide politsei küsib meie käest, et mida näiteks punamus teeb, kui ohtlik ta on, et siis on ju imelik, kui meie ei oska vastata sellele küsimusele. Sellega asi ei piirdunud. Samal nädalal toimus 2 Viira nimel registreeritud protestiaktsiooni. Toompeal avaldati meelt Virma munkade toetuseks. Ja Briti saatkonna ees Iraagi sõja vastu. Mõlemal üritusel pildistas demonstrante soliidne noor härra, kes küsimise peale esitles end Postimehe reporterina. Paraku oli ta sõrme unustanud Sisekaitseakadeemia sõrmuse ja hiljem ilmnes, et tema tööandja on kaitsepolitsei. Kui aktivistid lokku lõid, möönis ametkond oma fopaad. Ei olnud just kõige professionaalsem lähenemine oma töösse. Aga iseenesest, eks meie asi on ikkagi informatsiooni koguda ja riske innata, et seda tööd me kabinetis istudes just teha ei saa, kahjuks.
Kui suur hirm sul on, et nüüd selline kaitsepolitsei küsitlemine ja sinu tausta uurimine võib sinu tulevikku kahjustada? No teadlikult ma absoluutselt ei pabista selle üle. Et ma ei ole mitte midagi teinud, ma olen väga avalikult kõik oma tegemisi ajanud, mul ei ole midagi varjata. Ja teadlikult ma ei karda neid absoluutselt. Need on tagantjärgi tähenduslikud sõnad. Mõni päev pärast seda intervjuud tabas Tõnist, kes pole aasta otsa ühtegi aktsiooni korraldanud, hoop. Nimelt sai riigi firma, mille tütar ettevõttes noor mees töötab, väidetavalt kirja kaitsepolitsei. Mille järel öeldi üles Tõnisega juba kokku lepitud 4-aastane doktorantuuri stipendium. Kas selline kiri oli ja mis seal öeldi, on segane. Kuid fakt on, et aktivism pani noore mehe tulevikule tõsise põntsu. Et ka koolipois võib suure pahanduse põhjustada, näitab Lasnamäe gümnasisti Mark Sirõkki juhtum, kelle kinni pidamine monumendi kriisi järel ja süüdistus pronksimässu õhutamises tegid temast ikooni idapiiri taga, kelle pilti kanti Eesti vastasel miitingul Moskvas. Aga me kõik ju tahaksime ja kujutame ette, et meie jõuametid töötavad nii kompromissitult, pädevalt, et saadakse kõiksugused sellised paharetid kätte enne, kui nad selle sigaduse ära teevad. Et kuhu see piir siis tõmmata nagu? Ma arvan, et siin on proportsionaalsuse küsimus. Ehk kui jõuameti tegevus toob rohkem kahju kui kasu, siis sel hetkel on piir ületatud. See piir on, ütleme ausalt, peale 2001. aasta septembrit on see piir meie tahtest olenemata läinud järjest selles suunas, kus turvalisust eelistatakse isiku vabadusele. Ja tegelikult oleme me kõik sellega sisuliselt ka nõus olnud. Kui suur on oht, et me oleme siis kaldumas, ütleme sellises halvas mõttes, politseiriiki? Ma arvan, et kui see sama saatelõik jätab 99,9% vaatajaid ükskõikseks, siis selle hetkel on see oht olemas. Jah, eks ta nii ole. See on nagu arstil käimine, et noh, tahaks terveks saada, aga samas ei taha ka, et arst haiget teeb, eks ole. Et noh, aga noh, teine kord on asju, mis lihtsalt noh, on teataval määral valusad ja noh, midagi pole teha. Juhul, kui teil kõrvust mööda läks. See piir on, ütleme ausalt, peale 2001. aasta septembrit on see piir meie tahtest olenemata läinud järjest selles suunas, kus turvalisust eelistatakse isiku vabadusele. Ja tegelikult oleme me kõik sellega sisuliselt ka nõus olnud. Jah, eks ta nii ole. See on nagu arstil käimine, et noh, tahaks terveks saada, aga samas ei taha ka, et arst haiget teeb, eks ole. Et noh, aga noh, teine kord on asju, mis lihtsalt noh, on teataval määral valusad ja noh, midagi pole teha. Siia lõppu polegi nagu midagi lisada. Inimesed peavad oma turvalisuse eest oferdama oma vabaduse ja õigused ning seda eriti peale 11. septembrit ja Eestis eriti peale pronksiööd. See on täpselt sama taktika, mida valitsused on läbi ajaloo kasutanud selleks, et tugevdada kontrolli oma riigikodanike üle. Luuaks ise salaja keskkond, kus rahvas hakkab nõudma, et valitsus midagi ettevõtaks ja neid kaitseks. Siis pakub valitsus välja lahenduse, mis kõrvaldab mitmeid põhiõigusi ja piirab vabadust. Probleem, reaktsioon, lahendus. Ning pronksiöö ja 2001. aasta New Yorki rünnakud on selle meetodi head näited. Järgnevalt tahaks rääkida lühidalt Gruusia ja Venemaa sõjast. Enamus eestlasi teab tänu Eesti meediale, et sõja algatajaks oli Venemaa, kes ilma mingi põhjuseta ründas väikest Gruusiat. Aga kas kõik on ikka nii lihtne? Kui palju on neid, kes teavad, et tegelikult sai konflikt alguse sellest, kui Gruusia väed ründasid Iisraeli ja USA toetusel 7. augusti õhtul Lõuna-Osseetiat ja tapsid seal siviilisikuid ning Vene rahuvalvajaid? 6. novembril 2008 teatas New York Times, et Gruusia väited illutisest konfliktist Venemaaga, kus just kui suur agressor oleks väikesele demokraatikule riigile kallale tunginud, ei vasta tõele. Sõltumatud allikad ja vaatajad on leidnud kinnitust sellele,
et Gruusia sõjavägi oli see, kes rünnaku algatas ning muuhulgas Tsingvalis siviilisikuid ning Vene rahuvalvajaid tappis. Gruusia oli varasemalt väitnud, et rünnak Tsingvali peale võeti ette, kuna venelased olevat eelnevalt korraldanud valanguid nendel aladel olevate Gruusia etniliste külade pihta. See peamine Gruusia eneseõigustus aga ei ole tänaseks leidnud tõendamist. New York Times võtab asja kokku nii, et Gruusia ja tema lääneliitlaste väited, nagu oleks Venema korraldanud mingil viisil rünnaku või et olukord oli nii välja kannatamatu, et Gruusia kohe pidi ründama, pole OSCE vaatlejate poolt kinnitust leidnud. Gruusia tekitas seega selle konflikti olümpiamängud avapäeval, ilma et selleks mingit põhjust oleks olnud. Lisaks toob The Times välja kahe endise Briti ohvitseri tunnistused, kes OSCE vaatlejatena kinnitavad, et selleks ajaks, kui Venema reageeris, tabasid Gruusia raketid lõunaosseite siviilelanikega asustatud alasid iga 15-20 sekundi järel. Juba 8. augustil teatas Reuters Gruusia Venema sõjaliste konfliktide kohta, et konflikt algas 10 Vene rahuvalvaja tapmisest ja 30 Vene rahuvalvaja haavamisest. Vene ajaleht Pravda kirjutas 9. augustil, et Venema riigiduuma julgeolekukomitee esimees Vladimir Vassiljev teatas otsesõnu ajalehele Pravda, et konflikt Gruusias organiseeriti USA poolt, et selles, kuidas algasid Iraagi ja Kosovo sõjad, olevat liiga palju sarnasusi sellega, kuidas Osseites konflikt algas. Gruusia ei oleks iseseisvalt julgenud alustada sõjalist rünnakut ja sissetungi Osseite aladele olümpiamängude ajal. Konflikt sai Vene välisministri teatel alguse sellest, kui Vene ja Gruusia ühistes rahuvalve jõududes olevad grusiinid avanud tule samas rahuvalve üksuses teenivate venelaste pihta. Seda, et Gruusiat toetati väljaspoolt, tõendab ka Iisraeli meediakanali Uunet Newsi artikkel, kus kirjutatakse järgmist. Viimase 7 aasta jooksul on Iisraeli firmad aidanud Gruusial valmistuda sõjaks Venemaaga, müües relvi, aidates väljaõppel ja pakkudes julgeoleku alast nõustamist. Samas ähvardas Venema mitu korda enne Gruusia sõda rakendada sõjalisi meetmeid, kui USA rajab oma raketikilbi Vene piiri lähedale. Postimees, 8. juuli 2008. Kui Ameerika strateegiliste raketide terve kilpi meie piiride lähedale tegelikult rajama hakatakse, oleme sunnitud reageerima mitte diplomaatiliste, vaid sõjalistehniliste vahenditega, on öeldud Vene välisministeeriumi avalduses. Ministeeriumi teatel õõnestab USA raketikilp ülemaailmselt julgeolekut ning Moskva strateegilist positsiooni. Ministeeriumi väitel on Washington eranud Moskva ettepanekuid raketikilbi osas. Vene kindralstaap on ähvardanud vastuseks kilbile seada valmidusse Valgevenes paiknevad taktikalised raketid Iskander ning jätkata lühi- ja keskmaa rakettide tootmist. Venema suursaadik ÜRO-s Vitali Tšurkin ütles, et välisministeeriumi avaldus ei tähenda sõjategevust, vaid on muutus strateegilistes hoiakutes. Kui te räägite sõjategevusest, siis see otse loomulikult ei ole antud juhul teemaks, sõnas Tšurkin New Yorkist. Vene ekspresident ja praegune peaminister Vladimir Putin ütles aastal 2007, et Moskva võib suunata oma raketid Euroopale, kui USA jätkab raketikilbi rajamise plaanidega, milles Venema näeb ohtu enda riiklikule julgeolekule. Kuid mis põhjusel USA neid raketikilpe rajab? Eks ikka sellepärast, et kogu maailmas on ju suur terrorioht. Aga nagu me ennist juba rääkisime, siis on see terror loodud samade inimeste poolt, kes tahavad neid raketikilpe kõikele Venema piiriäärsetele aladele rajada. Niisiis on selge, et Gruusia Venema sõda ei alanud päris nii, nagu enamus inimesi seda teab. Olgugi, et paljud faktid rääkisid sellest, et sõja algataja oli Gruusia, ei lasknud meie president Ilves ennast sellest kõigutada ning rõhutas ikka, et konfliktis oli süüdi ainult Venema. Veelgi enam, ta ütles, et Venema käitumine muutis kõike ning me elame nüüd uues maailmas. Presidendi veebileht kirjutas 15. augustil. President Toomas Hendrik Ilves arutas täna telefonivestluses Ameerika Ühendriikide presidendi George W. Bushiga Venema sõjalist agressiooni Gruusia vastu ning selle mõju rahvusvahelistele suhetele ja julgeolekule. Eesti riigipea andis president Bushile kokkuvõtlik ülevaate Eesti, Läti, Leedu, Poola ja Ukraina juhtide visiidist Tbilisisse sel nädalal. Soovisime oma seal viibimisega avaldada toetust Ukraina demokraatlikule valitsusele, ütles president Ilves. Mõlemad riigipead pidasid oluliseks toetada jätkuvalt Gruusia riigi territoriaalset terviklikust rahvusvaheliselt tunnustatud piirides. Samuti nentisid nii Ilves kui Bush, et Venemaal tuleb oma väed Gruusia territooriumilt välja viia. Hädavajalik on luua ka koridor humanitaarabi kohale toimetamiseks, aitamaks sõjas kannatada saanud inimesi, märkis president Ilves. Eesti riigipea hinnangul on Venemaa agressioon oma naabri Gruusia vastu muutnud fundamentaalselt rahvusvahelise julgeoleku tulevikku. Viimase 17 aasta vältel on olnud kõigi kokkulepete peamiseks eelduseks, et Venema jagab ülejäänud demokraatliku maailmaga samu väärtusi ning et Venema ei ründa oma naabrit, sõnas president Ilves. Tänane päev näitab aga paradigma muutust. See eeldab senise julgeoleku poliitika täielikku ümberkujundamist. See on uus maailm, milles nüüd elame. Ja veel üks artikkel, kus meie president ülistab uut maailmakorda.
Postimees 17. oktoober 2008. President Toomas Hendrik Ilves esines eile ettekandega LSE-s, kus nentis, et pärast Venema sõda Gruusiaga on maailm muutunud ning toimib nüüd uute reeglite järgi. Kuni 8. augustini 2008 valitses president Ilvese sõnul Euroopa Liidus ja ka NATO's fundamentaalne arusaam, et külma sõja järgne Euroopa on vaba oma 19. ja 20. sajandi ajaloo pahupooltest, tööstusriikide omavahelistest miljoneid ohvreid nõudvatest sõdadest. Riigid olid saanud küpseks, teinud omad järeldused ning jõuga ähvardamine ja jõu kasutamine oli harv erand, ütles Ilves. Presidendi sõnul on 1991. aasta eelne seis kokku varisenud. Reegleid ei ole või vähemalt ei kehti need kõigile ühtemoodi. Me elame uues maailmas, rõhutas Ilves. Alles nüüd, 2008. aasta sügisel, hakkame täiel määral hindama, kui oluline on Euroopa julgeoleku seisukohalt, et nii uued kui vanad Euroopa Liidu ja NATO liikmed panustavad nii palju energiat demokraatia ja demokraatliku turumajanduse levitamisele ja kindlustamisele, kõneles riigipea. Riigi välispoliitikal pole paraku pääsu oma mineviku traditsioonide eest, kõneles president. Nii on näiteks USA pidanud liberaalse demokraatia propageerimist ja kaitsmist üheks oma diplomaatia, aga ka sõdades osalemise nurgakiviks enam kui 200 aasta vältel. Venema omakorda ei tee tänapäeval mingit saladust oma austusest Nõukogude Liidu vastu, sõnas riigipea. Lisades, et samuti peetaks Venema viimase aja käitumist rahvusvahelisel areenil naasmiseks oma 19. sajandi lätete juurde. Niisiis. Miks on vaja teada seda, et 2001. aasta New Yorki rünnakud olid USA sisetöö? Seda, et pronksiöö sündmustel lasti nii juhtuda või olid need isegi organiseeritud ja et Gruusia Venema sõda ei alanud nii nagu massimeedia meile seda esialgu teavitas. Mis sellel kõigel on president Ilvesega pistmist ning mida tähendab see uus maailm, mida ta oma kõnedes mainib? Kõik need eelpool nimetatud sündmused on tegelikult ühe suure tegevuskava punktid, mida inimesed, kes seda läbi suruda üritavad, nimetavad uueks maailmakorraks, ehk siis New World Orderiks. In this new world, it is a new world order. There's a need for a new world order. We are also fighting for future world order. Need inimesed on eliitsuguvasad ja pankurid, keda kutsutakse valgustatuteks, ehk illuminaatideks. Ametlikult loodi illuminaatide tegevuskava Adam Weishaupti ja Rothschildide poolt 1. mail 1776, kuid selle juured ulatuvad kaugel Iidse, Egiptuse ja Babyloonia aegadesse ning vaata et veel kaugemalegi. Nende unistus on, et kogu maailm oleks üks suur riik, mida valitseks üks maailmavalitsus, kus kehtiks üks valuuta ja millel oleks üks sõjavägi, kes hoolitseks selle eest, et teisiti mõtlejad väga palju sõna ei võtaks. Kõikidel inimestel oleks paigaldatud mikrokiibid, mille kaudu saaks nende tegevust jälgida ja kontrollida, ning kõik õigused oleks kõrvaldatud. Nad püüavad seda kõike teostada kasutades selleks enda poolt loodud organisatsioone, mille hulka kuuluvad Bilderberg Group, rahvusvaheliste suhete nõukogu, kolmepoolne komisjon, Skull and Bones, Bohemian Group ja nii edasi ja nii edasi. Nende liikmeteks on presidendid, peaministrid, kroonitud pead, tähtsamad teadlased ja ajakirjanikud. Näiteks on ka meie president Ilves kuulunud kolmepoolse komisjoni täidesaatvasse komiteesse, kus on ainult 36 liiget ning praegu on seal eestlastest Harry Tiido. Läbi nende inimeste saab eliit kõiki piirkondi kontrollida ja neid vajadusel näiteks üksteisega tülli ajada. Illuminaatide organiseeritud olid nii esimene kui ka teine maailmasõda ning suur osa oli neil veetamisajaski. Nende korraldatud oli nii 2001. aasta Ameerika kui 2005. aasta Londoni terrorirünnakud. Tegelikult on see loetelu lõputu. Kõikides suuremates sõdades on nad finanseerinud mõlemaid sõjapooli. Aga miks on eliidil vaja sõdu? Sest sõda vajab raha ja siis laenavad valitsused keskpangast veel rohkem olematut raha ning on sunnitud selle eest intressi tasuma. Ja peale sõda on vaja kõik jälle üles ehitada, mis samuti nõuab raha. Küsite, et mis mõttes olematut raha? Kõik, kes on näinud dokumentaalfilme Money Masters, Money as Debt, America Freedom to Fascism, Zeitgeist ja Zeitgeist Addendum või lugenud David Icke või Jüri Linna raamatuid, teavad, millest jutt käib. Aga põhimõtteliselt on riikide keskpankadel ehk eraorganisatsioonide võrgustikul võimalus luua raha puhtast õhust. Kõik selles võrgustikus olevad keskpangad kuuluvad eranditult illuminaatidest pankuritele. Ka Eesti Pank, mis otsustab kogu meie riigi rahamajanduse üle, kuulub samasse võrgustikku. Üldiselt toimub süsteem nii, et keskpangad laenavad valitsusele raha, ehk siis ostavad nende võlakirju ja nõuavad selle väärtusetu paberi eest riigilt intressi. Täpselt nii. Väärtusetu, sest ainuke asi, mis sellele rahale väärtuse annab, on selle kogus ringluses ning lähtuvalt kohustusliku reserviga pangandussüsteemist, mida on kirjeldatud Chicago keskpanga dokumendis kaasaegse rahamehaanika, on pankadel võimalus luua raha võlast, see tähendab õhust.
In Section 13.3, it gives you the authority, and you cite the authority, to make loans and bail out individuals, partnerships, and corporations. And it hasn't been used much, but it's there, and that, again, is congressional responsibility. But, you know, transparency is one thing, and I want that because I think it would expose the system to how it operates. But there's more to it than that. To me, it's the power. It's the power and the authority that gravitates into the hands of a small group of people who can create money out of thin air. This is an ominous power. It is the most powerful tool for central economic planning around. Seda süsteemi kasutades pannakse nii riigid kui ka inimesed orjusesse, sest seda võlga pole mitte kuidagi moodi võimalik tagasi maksta. Kogu seda raha lihtsalt ei eksisteeri. Sinna lähevadki meie maksud ja sama taktikat kasutades lasti põhja ka kolmanda maailma riikide majandus ning võeti nende maad üle. Eliit, kasutades enda valduses olevaid panku, poliitikuid ja meediat, on rahvast juba kaua kontrollinud ja teadmatuses hoidnud. Inimestele luuakse võltsreaalsus, kus tundub, et neil on valikuvõimalus. John McCain või Barack Obama, Keskerakond või Reformierakond, Ansip või Savisaar. Ükski neist ei mängi mingit rolli, sest nad on lihtsalt eliidi tööriistad. Samamoodi meie president Ilves. Illuminaadid sammuvad järgjärgult võimu tsentraliseerimise ja suure maailma valitsuse suunas ning palju pole enam jäänud. Euroopa Liit, kuhu kuulub ka Eesti, on samuti koos Põhja-Ameerika Liidu, Vaikse Ookeani Liidu ja Aafrika Liiduga uue maailmakorra tegevuskavas. Nüüd on vaja need veel ainult ühendada. Globaalne majanduskriis, mis 2008. aastal algas, on samuti eliidi organiseeritud. Keskpanku kasutades on see neil käkitegu. Sellest välja tulemiseks pakuvad nad lahenduse. Üks ühine valuuta ja suur keskpank, kes kõige eest hoolitseks ja kuhu laekuksid kõik globaalsed maksud. Jällegi, probleem, reaktsioon, lahendus. Meie president Ilveski ütles, et majanduskriis on lihtsalt ühe majandusetapi lõpp ning selle lahendus on euroga liitumine. Üleeelmises finantskriisis Eestil vastutust ei ole. Finantskriis on majanduse, eelkõige rahamajanduse ühe arengutapi lõpp. Kõige selle kõrval vajab Eesti täpsemat ja selgemat eesmärki kui pelk kulude kokkuhoid. Kärpimine ja säästueelarve on vaid hädapärane tööriist millegi saavutamiseks. See miski on meil teada ja välja öeldud. See on liitumine eurotsooniga 2011. aastal. Mõeldakse välja aina rohkem makse meie kontrollimiseks, näiteks süsinikdioksiidimaks, et peatada suurt globaalset soojenemist. Kas meil siis on globaalne soojenemine, nagu lugupeetud Al Gore oma filmis ebamugav tõde tõestada püüab? Paljud teadlased, keda pole jõutud kinni maksta, kaasa arvatud meie enda akadeemik Endel Lippmaa, on tõestanud, et filmis esitatud andmed on võltsitud ning kliimat on alati mõjutanud, üllatus-üllatus, päike. Veelgi enam, taimed hingavad CO2, mida eliit maksustada üritab. Mida rohkem on keskkonnast CO2, seda lopsakam on meie taimestik. Nii et härra Al Gore võib rahulikult uisud võtta ning oma hokikepi teooriaga rõõmsalt liuvälja poole sammuma hakata. Eesti valitsusel oligi pronksi ja sündmusi vaja, et saaks juba varakult teha ettevalmistusi tulevasteks rahutusteks. Kui inimesed kaotavad majanduskriisi tõttu oma töö ja ei suuda enam oma elamiskulusid ning laene tasuda, siis muutuvad nad vihaseks ja lähevad tänavale meelt avaldama. Ning mis oleks veel parem vabandused sõjavägi varakult tänavale tuua, kui eelnenud massiline märatsemine? Postimees avaldas 16. märtsil 2009 artikli, kus mainitakse mõningaid korrakaitseseaduse eelnõu punkte. Tsensuur, komandandi tund, kaitseve toomine tänavatele, inimeste kohtute kinni pidamine kuni 15. päevaks. Kõik see võib muutuda Justiitsministeeriumi ettepanekul seaduseks, võimalike tulevaste rahutuste maasurumiseks. Seega saaks Riigikoguga pronksiöö taoliste massirahutuste korral kuulutada välja erakorralise seisukorra. Valitsus saaks õiguse kehtestada tsensuuri ja komandandi tunni, keelata meeleavaldusi, piirata suuresti inimeste põhiõigusi. Seega annab seadus valitsusele sisuliselt diktaatorlikud volitused. Kogu seda pilti vaadates on selge, et Eesti on lihtsalt eliidi nupuriik. Kogu meie riigi saatus otsustatakse hoopis kõrgemal tasandil kui üleval Toompeal. Aga millist rolli mängib Eesti selles suures mängus? Illuminaatidel on käsil uus külmsõda USA ja Venemaa vahel. Ning kuna me oleme suure Venema naaber, siis paikneme eliidi jaoks väga tähtsal kohal. Väike lõiguke uuest Alex Jonesi filmist Obama Deception. Barack then announced that he was going to move missile systems into Eastern Europe to encircle Russia. But after all, what should we expect after he kept Bush's Secretary of Defense Robert Gates?
The outcome of this policy is if you're constantly meddling near the Russian borders with these fascist creeps, IMF NATO agents like Yushchenko of Ukraine or Saakashvili or Georgia or these Kaczynski twins in Poland or various collections of people in Latvia, Lithuania, Estonia, you're tied to these gangsters, and if they decide to start a war, that rapidly escalates into thermonuclear World War III. This is worse than the neocons. Bush and Cheney never got as far as Brzezinski, Soros and the other people running Obama. Mida siis ette võtta ja kust saada usaldusväärset informatsiooni? Kui inglise keel on vähegi tuttav, siis leiab internetist palju selle teemalisi saite. Mõned usaldusväärsemad neist on infovars.com, prisonplanet.com, davidike.com, jordanmaxwell.com. Infovars.comist on võimalik kuulata Alex Jonesi raadiosaadet ja ennast esmaspäevast reedeni kogu toimuvaga korralikult kursis hoida. Sama teemalisi filme on samuti palju, näiteks Obama Deception, Loose Chance, Endgame, juba mainitud Zeitgeist Addendum, Terror Storm, Police State 3 filmi, Dark Secrets Inside a Bohemian Group, 7-7 Ripple Effect, Global Warming or Global Governance ja nii edasi ja nii edasi. Kõik need filmid on Google videos tasuta vaatamiseks üleval ning autorid ise soovivad, et neid levitataks. Samamoodi on ka selle filmiga siin. Eesti keelde on neist filmidest tõlgitud mõlemad Zeitgeisti osad, kuid need ei jää kindlasti viimasteks. Eesti keeles on ilmunud ka päris mitu David Icke raamatut. Veel leiab eestikeelset materjali Vanglaplaneedi veebilehelt prison.planet.ee. Kui te olete mõistnud, mis moodi inimesi pidevalt lollitatakse ja tahate selle vastu midagi ette võtta, siis palun jagage seda informatsiooni oma perekonnale, sõpradele, sugulastele, kooli- ja töökaaslastele. Kui teile sellest veel väheks jääb, siis kas või võõrastele inimestele. Jagage flyereid ja CD-plaate filmidega. Alustage internetis blogipidamist või tehke koduleht. Näidake näiteks mõnda filmi oma kohalikus raamatukogus. Jagage informatsiooni kohalikus omavalitsuses, koolides ja kultuurimajades. Viise, kuidas inimesi äratada, on väga mitmeid ning ärkamine toimub pidevalt üha kiirenevas tempos üle maailma. Eliit on seda mõistnud ning nad üritavad protsessi takistada. Välja pakutava internet kahe eesmärk ongi informatsiooni leviku tõkestamine, ehk siis üle maailma Hiina tüüpi tsenseeritud internet. Paljud inimesed on saanud võimude poolt karistada, jagades inimestele eelpool nimetatud filme. Kuid mida rohkem nad meid ründavad, seda selgem on, et nad kardavad ja et me oleme võidule lähedal. Lahendust näete siis, kui vaatate peeglisse. Kui me ise midagi ei tee, siis ei tule ka keegi teine meid aitama. Elu ei ole nagu Hollywoodi film, kus mõni Spider-Man või Batman meid päästma tuleb. Võitu ei saavutata nii, et üks inimene teeb kõike, vaid siis, kui iga üks teeb natuke. Kui iga nii-öelda ärganud inimene suudab äratada kaks inimest ja need omakorda kaks inimest, siis levib see nagu kulutuli. Järjest rohkem inimesi õpib punkte omavahel ühendama ning nad mõistavad maailmas toimuvat ja seda, kes tegelikult nööre tõmbavad. David Icke on tabavalt öelnud, et meedia hoiab inimesi nagu kummipalle veeal. Aga kui nad korral libastuvad, siis kerkivad need pallid kiirelt pinnale ja näevad tõde. Kõik Eestimaa inimesed, noored ja vanad, eestlased ja venelased, mustad ja valged. Kõik, kes te enda ning oma laste vabadusest hoolite. Ärme lase sellel pisikesel eliidil oma enese kodus diktaatorliku türanjat kestestada. Eliit tahab inimesi üksteisest eraldada ja oma vahel tülle ajada. Nii on neil kõige kergem meid võita. Ärme anname neile seda võimalust. Miks me vihkame üksteist erineva rahvuse ja nahavärvi pärast? Saame suureks ja vaatame kõrgemale, sinna, kus on meie tõeline vaenlane, kes on meid meie eripärasus ära kasutades üksteisega tülle ajanud. Hoiame kokku ja ütleme neile, et me ei tee nendega koostööd, kui nad oma valetamist ja varastamist ei lõpeta. Kelle käes on demokraatlikus riigis võim? Seda kõike tuleb teha rahumeelselt ilma vägivallata, sest vägivalda nad just soovivadki. Meele avaldamine on demokraatliku riigi üks peamisi põhiõigusi ja keegi ei tohi seda ära keelata. Kõik politseinikud ja kaitseväelased, ärge alluge korraldustele, kui teil kästakse rahumeelseid meeleavaldajaid arreteerida. Te ei ole enam Eesti riigi teenistuses. Globalistid on meie riigi üle võtnud ning nad kasutavad politseid ja sõjaväge enda kaitsmiseks. Kui eliidil teid enam vaja pole, siis ootab teid sama saatus, mis igat üht meist. Palun ärge laske ennast lollitada ja aidake kaitsa seda riiki, mille eest te olete vande andnud. Kõik siin mainitud raamatud, filmid ja veebilehed on tegelikult ainult väike osa kõigest sellest informatsioonist, millest meid eemale hoitakse. Avage oma silmad kõikidele võimalustele, kuid ärge uskuge midagi pimesi, kaasa arvatud seda filmi. Te ei kujuta ettegi, kui sügavale küülikuur kulatub. Teadmine on jõud. Kõik, kellel on kas pronksiöga seonduvat huvitavat infot, kommentaare selle filmi kohta või hoopis midagi muud öelda,
võivad vabalt kirjutada aadressil prison@planet.ee või arutada teemat Vanglaplaneedi foorumis. Ühendame oma jõud ja võtame oma riigi tagasi. But there was that ant that stood up to me. Yeah, but we can forget about him. Yeah, it was just one ant. Ooh. One ant. Yeah, you're right. It's just one ant. Yeah, boss. They're puny. Hmm, puny? Say, let's pretend this grain is a puny little ant. Did that hurt? Nope. Well, how about this one? Are you kidding? Well, how about this? You let one ant stand up to us, then they all might stand up. Those puny little ants outnumber us 100 to 1. And if they ever figure that out, there goes our way of life. It's not about food. It's about keeping those ants in line.